bafethu niphi ebhoka uadvocate Mahlapi Sello esithi uNotshi Mpunduzelawo kungcuka iThobi akazuza netactic nyana zakhe ezobutsotsi nyana azofuna ukcleara uMinister Senzo Mchunu not under her watch. Ukwenzela ingasiconfuse masibuyeleni umva kancinci because akhona anye iphathe kumele into ma ithini isilahlekele isibhidise. Mos uMinister Senzo Mchunu ufike ngethungu losibini nge2 kaDisemba 2025. Wafike ehamba noNgcuka iThobi ezaba yiloya yakhe ezathi impri represent ke ngoku. uNgcuka iThobi wanamagama akawatsho into ba uzawucela ukure-examine uMinister Senzo Mchunu ngolosihlanu wayibeke ixesha around 2 o'clock. Ngolosithathu ke ngoku kuye kwafika uBrigadier Julius Mkhwanazi kuMadlanga Commission. Ngolosine wabuya yena uBrigadier Julius Mkhwanazi ekseni. In the afternoon ke ngoku kuqala bani kuqala uMinister Senzo Mchunu itestimony yakhe. Hayi ke uzenzele ngaye wonda ngaye wasitshela ngokwakhe uNodoli wakhe uCommissioner Mbuyiseni Madlanga. Wonda ngaye mos. Hayi ke so ungolosihlanu ke ngoku. Ngolosihlanu kwangathi uthe nje skiyanja zami esitsho ku Commissioner Baloyi no Commissioner Khumalo ngongathi nje uzixele ba uzathini uzathatha iback seat. Hayi ke ithe xa iqala ngolosihlanu njalo itestimony yakhona baba late ke ngoku. Ba late ke i-lawyers zakhona. Hayi ke bathi kwathiwa makucelwa kulindwe nyana noba if you 2-3 minutes nyana because bebeseseduze kanti bebekhona kwakweso strato eso eseMadlanga Commission. Hayi ke ngakudala bafika xa befika uMadlanga wanento ethi phofu ke ukuthi before nje beza agenda because bayiba agenda before beza agenda wafuna ukwazi kuMinister Mchunu into basithini siqhubeka okanye singaqhubeki. Kwakuthi uMinister Mchunu mosabile mosingayizolo onde ngaye wathi hayi singaqhubeka. Hayi wamthethelela shame uadvocate Sello into ba masingaqhubeki because those are not the same sentiments akaye washare nami uMinister Mchunu because bekethe uyanganqonela into ba athe qala sibe sezikhona i-lawyers zakhe. Hayi ke kwathiwa zizalindwa ba agenda for about few minutes 3 minutes or so. Hayi ke babuyile baqala xa uqalwa into yokuqala uCommissioner Madlanga wathi nje kwi-lawyers apha ixesha siyalihlonipha isizathu sensoba sibe nibe late yini. Hayi ke bazamile nje ukwenza excuse ye traffic. Hayi from apho kwathiwa apology accepted yazaqala i-proceedings. Maqala i-proceedings hayi ke watsho kuMinister Mchunu phansi kwezi reasons zakhe ke wakhipha ezi reasons zakhe ezi4 ekuye kwaba zizo ezithe zathini zam influence ukuthatha i-decision. Wathi yi-case studies ngathi ezimbini ezenziwe nguColonel Marey. Wathi yilezeza complaints zika Merit Haas. Wathi nguPatricia Mashale. Wathi kunabantu abayi-8 phofu ebetsho ngolosine the previous day into ba kunabantu abayi-8 abaza bacomplaina ngaye. I mean bacomplaina nge-political killings task. Ndamangala ke mina kuba ithi nalendo I mean kuma institutions are different usually ama complaints ayafumaneka athi so xa ngathi complain abantu ithi lento mayivalwe le company mayidisbandwe le company okanye ithini. Hayi ke awukhipha lo magama ayi-8 ngolosine wathi akazukwazi ukwathetha as a result nezinto abathi bacomplaina ngazo ezinokwenza nokuviolatewa kwe-human rights akazukwazi ukuthi azishare. Uzathanda into ba abo bantu maba-invitwe yizi commissioners bazozi appearela kuMadlanga Commission. Amagama khona kafunda into ba mawachazwe phansi kwezivumelano zakhe uMinister Senzo Mchunu nabo bantu abo so for confidentiality purpose akazukwazi into ba mayithini makudisclose lento. Wathi ke lamagama uzawafaka kwi-envelope ebrown. Envelope leyo ngolosine njalo akathi wayenikeza igqithiselwa uCommissioner Madlanga. Hayi wangafuna ukuyamkela uCommissioner Madlanga ngoba akafuni bengathi wamkela i-envelope unyana ezibrown. Ndithi siyawazi umcimbi we-envelope. As a result ndayibona nje ngathi ibekwa ecaleni inyana envelope yakhona. Hayi ke well and good. Sesingolosihlanu mosingoku. Hayi ke so zezo reasons zakhe so ngabantu abo bayi-8 zi-case studies ngoPatricia Mashali no Merit Haas zizo reasons zakhe ngathi umangazo ezi. Hayi ke kwangathi commissioners zithe nje siphethe irabha sizozirabha ezi reasons zakho because eyona nto sifuna ukuyazi sifuna ukwazi the main reason ngoba ezo sixelela zona ayozizongo. Hayi ke uzitshilo ke phansi kwe-case study i-case study yakhona according to yena iya-discourage umcimbi wokuthini wokuthi maku-establishwane nama-task teams. Kwathiwa okay beza ngaye bathi iyazicontradicta lento osixelela yona because kwawena njoba ufuna ukudisband i-political killings task team nje ngoDisemba the very same December kune-task team eya-establishwa enokwenza ne-taxi violence in the Eastern Cape under your watch. Awuthethanga nix ngayo i-establishwa uthini ukhona uapprovile futhi nawe lonto leyo suba wazi into efana naleyo. Hayi ke weza ngayo uKhumalo wathi hayi yena lento akayithethayo ayikho. As a result I put it to you Minister
Senzomchunu into yoba le nto sixelela yona does not make sense. Wathi as a result, because ivelile mos into ethi in as much as befuna ukudisbanda as political killing, the political killings task team, zikhona ezinye task team ezingabe ziya exista. It is not as the most expensive political as boku zenye ye-excuses zakhe, so bazamile ukumdiscredita kwinto efana naleyo. Wathi ke ngoku unto I put it to you into yoba loo nto sixelela yona ayikho because lo mntu okay bambuza phofu into yoba uke waziphi ithuba loba udibane naye kwalo mnikazi lo mntu le author lo mntu obhale le report ezi case study othetha ngazo u-investigate ufind out into yoba ithini umcimbi wakhona. Hayi ke waba nanto ezange aziphi ithuba loba adibane naye. So wambuza uCommissioner Khumalo into yoba so wena in your own uhleli kulokona nyanyana yakho uthe xa uhlala wayi-interpreta ngendlela oyi-interpreta. What if for that matter even umnikazi wayo uyawuthi mhlawumbi noba xa engafika apha afike athethe total different story? It does not mean le nto wena ocimba iminisha khona ngoba wena uye wazixelela ngokwakho into yoba inoba ithetha ukuthini. Kungenzeka into yoba ithethi loo nto leyo. Wonda ngayo uKhumalo. Hayi bo bebephoselana ngaye njengebhola. Kwakuthi uCommissioner Baloyi kwelinye icala phansi komcimbi we-case study, sisathetha nge-case study, ube namagama athi yena she went through the report, at no stage does it appear anyway into yoba makudisbandwe i-political killings task team. Uyithatha phi uMinister Senzomchunu le nto? Kwakuthi ngaphezulu phansi kwalo mcimbi lona the very same case study yayi-exista, of which kukhona apho kwaba khona i-approval eyoba i-political killings task team ayizu disbandwa. So namibuzo yoba okay so uthi kwa upresident lona wrong ngoba maka establish into efana ne-political killings task team na phansi koba ke ngokwena usithi le case study eyayikhona even then i-discourage umcimbi ofana nalowo. Hayi ke bonda ngaye phansi kwe-case study. As a result kwayena self uye wavuma into yoba kazange ayi-verify information engabe ithini izana lo mcimbi we-case study, i-discreditiwe. So indirectly so mandithi yathini iye yarabha umcimbi we-case study. Kwangena kuMary Dihasi. As a result mna ngendaba nenhloni xa uminister esaphinde bisigama likaMary Dihasi after laa nto sayibona uMary Dihasi akayiyo kuleya nto ye-ad hoc committee eParliament. So I honestly did not think into yoba usezamenza as i-reason after simbonile uMary Dihasi imekwa kayikuyo. So wafuna ukuhlala kulonto but ke as bemkhonyarisha bemscrutinizer uze yakhona into ethi hayi uMary Dihasi akayo reason eye yathi influence decision yakhe. But ningalibali ba ileta kaMary Dihasi nika-minister ziyelelene ncamatshe. But nje yangathi ii-commissioners ziyayirabha loo nto leyo. Singena kubantu ke singena kula magama ayi-8. uCommissioner Baloyi umxelele yena self wathi mna ndinguCommissioner Baloyi lo mcimbi wakho babantu abayi-8 ongazange futhi uziphe ithuba loba into abaxela yona uyithathe uyoyiverifya i-investigate ezo allegation abeza nazo uye wayithatha wayifukama kuwe wayigcina kuwe ngongathi zindaba zakho ezo akho nto singayenza. Mna ndinguCommissioner Baloyi as at now siyavumelana naminister into yoba iyafana namabaribali loo nto leyo because iyafana nento engekho because ayikho into ephathekayo ngabo bantu asikabeva nezo zitori zabo bantu bazasiphathela izitori ezithini. So yathini singabe sithi yarajwa lento yakhe ke ngoku yi-number 3 leyo. Ku-number 4 yabona bathe xa befika ku-number 4 hayi ndathwala izandla kanti ithini le nto. U-number 4 nguPatricia Mashale. Ithi lento from kuCommissioner Baloyi ke ngoku minister ufuna ukusixela into yoba njengoba sihleli apha sihleli malunga nezinto akathi waziposta not uba zicomplain akazi-emaila wazithetha kuye direct uPatricia Mashale uminister Senzo azange azithethe kuye zinto akazithatha kwipost. Bathe xa beziscrutinizer wathi uCommissioner Baloyi as a result mna ndizifunde zoko akho nanye icomplain eye-political killings task team ekuliweza complaint zikaPatricia Mashale. So into ethetha ukuthini ethetha uba yikho lento ethethwa nguwe minister Senzomchunu. So basically i-testimonial khona bamfakele koneni ngento efana naleyo. Mamelani ke ngoku it gets interesting sebeyeqoshelisa umcimbi walento kulapho ke ngoku intambo zinikezwa bani zinikezwa uNcuba Ithobi phansi kwanani bethe ufuna ukumre-examine kwathamba ka uthe xa kefika wambuza General Mkhwanazi wambuza ngoKate Matlala izinto ezingakange zibe ziyathethwa waphambana wabhoka u-advocate Sile wathi not under my watch I object. Wathi le oza nayo i-testimony yakho entsha uba ufuna ukumre-examine uzamre-examine ngento esithe sambuza zona esingambuza ngani awuzuyenza apha. Bathe bengathi bazama ukudodobalisa umlilo hayi bona ndacimba after kuzathiwa hayi phi wathi kanti because oyiqalile ndizayigqibezela ndizam-cross examine kuleyo nto yakho. I have awarded to a company whose shareholder is Mr. Matlala.
Do you remember that? I remember that. Now, in paragraph 206, Chair, I apologize, Mr. Ngqaitobi, please. I beg your forgiveness. I have bit my tongue for a long time, and on particularly this point that Mr. Ngqaitobi is quote unquote re-examining the witness. None of that evidence has been laid before this commission. The issues that he has spent a significant time speaking to are matters that are to be dealt in the second leg of the inquiry. So I struggle to understand, Chair, how the issues that he's engaged with can possibly even fall under the category of re-examination. Any reader of the transcript will see that none of the testimony in regard to that has been laid. Thank you, Chair. I request the Commissioner's guidance. Thank you. Mr. Ngqaitobi, I was given to understand that the evidence leaders and the minister's legal representatives had reached an agreement that what would be addressed at this stage would be the disbandment only. I do not quite see, unless you submit otherwise, how paragraph 206 relates to the disbandment. Mr. Chairman, I will do what the Commission wishes, but it's impossible to separate disbandment from its reasons. The primary reason for the accusation that the disbandment was illegal was that it was motivated by an ulterior motive. It is grossly unfair that the minister is here. This is his first opportunity here, that he does not tell the Commission and the nation that he is innocent of corruption. How long do you think this is the last going question. to be? No, this is the 206 is the last question. Just. They say the PKTT must be disbanded. I'm going to put to you, Minister, that you are misinterpreting what Colonel Murray said in both his work studies, and you are incorrectly using those work studies to justify your decision to disband the PKTT. Because nowhere in any of those work studies did Colonel Murray say the PKTT must be disbanded. So if PKTT is a unit within the murder and robbery unit, it's a structure within, how does that square up with its disbandment? Because surely then all that means is that it will exist, but it will form part of the murder and robbery unit. So it will be a team within the murder and robbery unit. How does that square up with its disbandment? It square up in the sense that it will cease to exist in the form that it is existing now. You would take the model, you would take some of the personnel, you would take some of the experience into the new specialized unit, but it tells you that they can coexist. You can't have murder and robbery, and then you have on your right-hand side, you have PKTT. Mind you, in the new setup, when we come in, we discover, if I could use that word, that there are 4 provinces that are a problem in the whole country. It's not one where PKTT is based in, which is KZN. Mister, I'm going to suggest to you that that does not square up with the thrust of your evidence, which is that the PKTT is set up by the IMC, the Interministerial Committee, and therefore it can only be disbanded by a minister or by that committee. Now, if you have studies that only go to a national commissioner and his subordinates, and they adopt the recommendations in those studies,
the suggestion, if that's your suggestion, that the adoption of those recommendations can override an IMC decision that there must exist a PKTT, that does not make sense to me. Because if IMC says there must be a PKTT because the president has said so, and it must continue to exist, what is the relevance of a study that is approved by a national commissioner and his subordinates? Because on your version, the minister establishes the PKTT and only the minister can